сиринитүү мааны дьонугар итиистиңэ гардем үчүгэйэн бу сирге бири үлэтин сагылыр эхигиннин бирге бола келлим мин Индирам күндүк рэтчүлерим саяга санаалаах бэ бэягатыгар сымнага сыйханнаах болуң диэн ыңырабын онтон бүгүнгү бириге биһиги тугу билебити көрөбүтүйү ол кордук сака сирин араас муннуктарыттан биһиэха түмсүү салаяатчылары келен олороллор онотон кинелери кытта биһиги бу түмсүүлер үлэлерин камнастарын тунан билсиякпыт уонна өссө бүгүн биһиги билсебит билигин агайах сүкүндеден билсиякпит ар куяр диэн саңа бөлөгү кытта күндүк рэтчүлер биһигиннин бирге болуң чүге жетуурдук күндүк рэтчилербит бихигим ар куяр бөлөх саңа тобастыкыраларын истен астыбыт бихиха саха радиотугар оттон бу агайах анара түтүгер ар куяр бөлөх ырытын агалбыта бу ырытын онотон тутатыны истет тагана бороны сөбүлебипит сеп же болоттар үтүү экенин билсең ки бихиак каре бу ар куяр диэн оттон эги бүгүн саңа таксар боллакачыбат төкүага каран өңү ану билигин сака сирин локтоктор эгени билбеттер олар онотон баар аймактаргы табарыстаргы көрүн сохойбуттара болом жотон билбет чоңу анан бээ биягатын билиннерякка ким ылаатай ромаэн ылаатын же анча биягын билиннер мин афнасиев рома эмин бээм намылхуттан аппаантан төрттеакпин хүрбөө састакпын ар куяр группаны тириячи бастыкынан аңлабыт мин болобун онда бээм гитаралыйбын онда вокал которобун ыралары бээбит аябын мелодияны эме токуйдубун олорун эрамин онда бул уолтерге тохолбон аян таарыбыт сеп жара аны ким бияка скрипкага ойнот ийди мен айстан бурунов кемин бүлүттен кампаттан сылжып бээм анда жускайдагы якутский музыкальный колледжге биринебин үс курспун бээм бээм специальным атын кларнетка онна плюс скрипка онна виолончельге бээм ойнойм сеф жара алгы барыакка аны гитаристпытыгар мен стучков александр деймин
бәм мамата жаун хонуттан үрбә астақпын. Білеген филологический факультет көріна жаун үйес күрттін. Бітірерім бір хыл қалды. Гитара үйірім өтем мүне бұдан үрбә олы олақ. Гитарист бұнда. Нуге бітте. Дәрәні барбаншық тем болағын, ұтық тем болағын бәе әті бар әу. Кем керей? Павел Попов темі, мәңа қаңаласыдан Майатта ғындауын. Физико-технический институт басқы курсқа өрінен. Түм бәм бұ барабанға бәхес классына нюын. Оты тұтық қа өнеудің? Бұ тұқ кахон дер. Барабан. Қайры дөйділер атан омықтар кенерді? Мексиканскай. Сәп. Чәрі ұттан бұ ар-куяр бөлөк теққа қаған қайдақ тәрелініне ұныттан бұ ұрқұттан ромен бұл ұллатын де білеген. Ұрқұттан ұллыр кейгінді әбетер бұ ұлатын бір бідді ұллыргын сағала бұтыңды. Асқылайзан оқ ұллаватым. Онына бұ студенді барам-барамын дә ұрығағын тұқтап болдым. Студенді барам-барамын бастан ұллаватым. Апшагварларымын қоспар ұллы өнердім бәйім. Ол не оқ сығанаты қабында жы күтінердің дейіп күттік. Бұртатын қандары табылың әр қандары. Ақша бұл бөліғі қайдақ қынан тәрі әтші мен болабын дейтінде. Бөліғі қайдақ қынан тәрі дейдің. Күйін оларын әрімен қандары әмескетші ұрғай ән кәсіптім. Бұлырың күйінді? Бұлырың күйінді. Бұлырың күйін қандары оларын әрімен ұрғай бүдім. Оны ВКонтакте гитаристке дүйменет бөбінен Құры бұдым кен еқі. Оны кен емесемет, көрсе өппіт тұққа. Сквер Мосова. Екен гитаралайын кәлі кетті. Екен гитаралайын өппіт. Оны қадар ғаз тұрсы өппіт. Үші бәті бір табылын іспіте. Үші бәкінтін өне өппіт, үші бәті табылыды. Оны өр байы сас дере, сасқы дере бәбетін үйін жеппіт. Ол көттен кәнекі клавишник ол кәлбден Айстан. Онына скрипкалақ, немесе ойып бұл бастан үтіқандары, оу, не алапыз, скрипка бей ғырпа өтірді енекін. Кәбіті өкәрін бір күн үші байт алынғыды, қандары үші байты ойнау бұл, тапсы бұл, дауырдыс бұл бұл. Онына антын ала бұл үйен мүдеп бұл, сайын ең бұсыпай дерді, онына манна площет тілейін, әржін кетзағайын, Михаил, ден руководителдер, Михаил Васильевич, күтсіға, Сергей Аскегіне, онына кенек бияға болын бербіті барбаншыға, барбанға шөбәті көнер. Оты бәз кластан барбандыр кеге қаны бағыр барбандырға оңер болар болаған де? Та. Бұ әйеққа қаған кәлбітті инструменті қолы бұра? Бұ да. Илдірәк күн. Әші бәғат инструменті болар да? Оны тұтатына шөбәті көнер Барастой. Аха, атын білген барабаншықтен біле маңдық ударыны дәрген олырағында? Аха, ударыны установка. Ача қаны-қаны бөліқтірге әжі бүкіне? Ча хамай біні білдер бөліқтірден? Білдер бөліқтірден. Тәмін ағалар аңнеуын білеген, майер етімден. Аха. Онына туман группаға аңнеу үтжі ұтым. Да бәз қастан өндер кейден бал еді опыттақ болан үтші олына. Де? Жұттан бұл скрипка тұға әге ұрғыларғытын кергетер де? Аха, жара скрипач ұлары. Бұл скрипканан қаған үлігі ерген сағала бүкіне? Скрипка басты сылы болы бұл ноябрь ғаспыта. Онында әдді бәйім виолончельгі өн. Оны виолончельдің просто самоучқа образе скрипка көспетін. Без преподавателей дегуды тұх виолончель ол дегімдерінен скрипкаға көрім бүртін еді. Бұртыта бұлдан есіпті әчерді. Тәу ғарқан скрипка ғанер? Қат струн алаға енді? Көт струн алаға. Ата ғарқан дегім бәйім. Ғарқан ғанерға. Сәп, онтан ата матыптар ең мелодиялары тұтатына тағарын еған. Аға, шуға жи. Тәнте скрипка тұға әйге бұрғыларғытын өсі тұпсырар дейін өттін бәғатты білерге болу деп әттін олық сетігілер бағары бұн, бәлі құттан қанды да бар аққаны. Сәп, жұттан муама олы бұн дейін әттінде. Муама олы қаған қанына гитаралы Оның әмес керен бұрын әйбір гитараға өрінден келбеді.
Оно тох барты бе школа курдук кыцыга. Оно учиталатым. Кине йөрепте. Он 2 жыл йөрөм баран уже группалатым мен. Ите хонуга бетерде. Аха. Аня бу бевит осколалар булган баран. Антон 11 9 класс кенттен чүн бүгд көрсөтүм. Оно кыржагастан рок төнөрөтүм. Агастакчаны кетти. Неме ше байты? Антон мана студентне калам баран. Джинни чуть дюк хагала бутым гитара ньюрга уже. Джентон, эн бо ким Роман тох санаттан лайк татан ол. Он не бе меме группа ка джир джутын. Ага. Ровно он Рома гриб бутыта. Ага. Но бастыка лайктан уже хаддары. Бабу курдук. Наха шуге джи. Джентон, тюмікке дехкаду Рома бағаған ағын тер термандық. Оттон бой, еніктен тоқ бұлан нақыты еге білоқ. Иникрин джентон, наш систем шебитин юрдет, юрдет робафутте, сангатан сангарна тахара турахпут, нетевин. Бихе бара таваста бут, блин, барнара риби кечевут, блин, орду толох музыка ям бара травти кунд. Чен хашуе бихе кунду кэрэчилер бум ар куяр диен бэрэгу гэтта билисти бит, ан мантан ола тоттон бихе бу сақа раджиэта гарэми хакасты яқатын сөп кенелдер ырғаларын дим. Онна че билигин сақа сирин лохта охтургарана нашуе кыргабай композицията эхитиндерин эрэ. Бігі білейін істіяқ бет, дұғы ек бұт, сыннан ек бұт, чәрім. Барда, барда. Ярден бирого гетте билисти бит, он оттан үчүгөн бусерге бирин сүдаган халгы болуган, бигиннин бирге болгон билигин рекламный токтобу кениттен каяндагын көрсөтүп бит. Сөйтігіл бұқа барғытығар етейістіңе ғарден, үшігейін бұсерге берем. Бері сағалыңызды әппетім, бігеқа манна сағасырын рас мұндықтарыттан түмсі салай атчылыра кел біттері деймін, және бігеқа манна түйет ұлыстан түмсі халай атчылыра келін олар-оларым. Білігін бастан ұттың бігеген ұрақ-ұрақ қораттан кел біте, мирнейттен кел біте, бігеге бастығы Григорьевна Васильева. Розалия Дюлох, рахду идут там келлингиха, а че хай дагай нан келлигдей. Хорошо, иди дагай нан келлиби. Басынанан да? Бу хамелетинен. Хамелетинен. Ага. Антам бу күнді сақахирин олық тақтырыгар барылдырыгар, ордуху жакускай көрат олық тақтырыгар. Беге мен айдар апытыттан сүддах, іштің, ихирақ, ағады бітін, тәді біт. Келәрі тұра саңа жылынан әғанда лейбет, бігеге үтін сүйбет тұғынан кәпсәрігін ол. Ағажы бүлігін саққа сірін арас мұндықтарытан бұ түмсі халаячылар әкелен лорда құтте бәді. Дағынан жа, әге бүгінгі сұлғыл сұрық құт түмсі тұғынан бәғат, үләғат қамнасқы тұғынан кәпсәрігін. Розали, ұстатын тұқары түмсілері түмпікі болар әбеккенде. Ағажы, үті тұғынан бастан бәғат түмсілі тұғынан кәпсәрігі. Отан бу мине корат промышлене корат боларым бүгүтнен олус кемчи хогус тимчүлер дагата урут билиген нехилене га осенен төрүт олокта бейби жоннор бут элбах олорор болан эреллер ордук эдер специалисттер онну та билден турар биги бейби тыл оны үлі ветераннарын күлігін халайырын бұхытынан бәйбі жоннор бұд бұ, менің қораты балаққа әддағыттан тұтыс бұд жоннор әлбақтық біхе қағыджалар. Оның түмсі бүтігер біхеге отып пес болан білігін ғыджа бұд, ұлды бұд, тойы бұд, арасы
терәһеннәргә кыттабыт. Ул гынан маран бихи бочотта ветераннар бит булмайдыр. Олары каһандымны баппыт, онан да били үләбит хүдда сәргәхсиен тора дигән әтәхмин барыбын. Билеген осыйнан бу үтемсүй тога тәрилли үтәйде тәха. Маннык ыра кырыба олары да сиддәргә. Каһандагыны бу бихибе бит төрет олык. Олықтақ, жоннар түнсүйлері хуақ көйентерілі бәк болашчы. Оны ханаан тұраннар фүрбе бес ұллағытам. Бұ аң бастақыннан маңнық түнсүйіні арай бұт сағылабын жоннар бігі қабалылар, ұчуталылар. Білден тұра қаннамағары иннекі көңі хүйделілар. Ол бұтынан терілі бет бұ түнсүй болар. Түнсүй бұтығар бігі ол қасері тәрәхіне оңырын. Үтті бұты енден білігін көп сәбәп біт. Тауады тәқа білігін ол тәрәхіннер солталара хүтті. Қағы бұлыргі құдық өтчуаттан оңыр бақ бұт. Ол ғынан маран бігі бұл хақа нұру ұтын бірісті бітелдері болар бұл бұғытынан. Өтчаттар, оғолар, әді жоннар. Өнна тұн сағыста жоннар, бұқы бары бір сомағы боламыд, бір санаға кейрәмміт, бір идеяны қолуыра тұлы түмсәммет жа бәйәбет тұспытығар, үдді кеңдалағын ақтығы үләлейбет дейханғы бұн. Тоғады тәқі бұл ұрыт қолуыра меннәйге ағыя хақа бары біт боллағына білген өтел бақпет. Оның болғана... О, қайдақ әйбәділері хақалар? Отын, политехнический институт бар, ұмыртыка бар, колледж бар, светлей колледждары бағалар. Оның білі, әдір үтчасы хүддағын кәленедер. Оның білден тұрар әдір специалистер кәлелілер. Олар төхі күйіс болын әрәлілер бігеға. Бігегі бұл сағыр бүкіл өнелілер білден тұрар. Аспыттағының барырынан хевәстен. Олыққа өзді активный позиция тұр бұппыт ехін кем кәдді бары тұрар. Оның болы бейдіне атын көлінелер әмі қол бұяқтақтар. Олығын болығына бұл кәннеке кәлбет оғылар, специалистер, ағара үш өйдік көміл хәлілер, бейдіне өйдіңілер, өйілілер. Оның бейдіне қолы бұра ол тәрәхінлер бітегер. Әті зімілі ұлан қоғден комплекс тақпыт. Ол білі меннәйгі ұтылды ұқы ұланға ұғыған кәнеттен ағары өрі тұрам бұт санағы көті ғынден. Көтік тағының бұл біхігі сағар бұттыңыр әдедіргі көмілі ұйық тақпыттемін. Тұл бар арчылағыны, сиері тұлымы толыруыны тұл бағалағын көбілігіні табыт. Оның паралар бұл алғыс Канады елдері біт. Олар тәкенелер әмейі бұл хақа хереден көне абычайын тұтуға хатылылар, сиерін тұмын білі хатылылар. Оның ағыр сколы олары, лицей олары, хайын алғысы толы тұрылылар. Қырынысы тағыттан келбі жоннырғы толыры бұд. Оның жа білхе, надалақы жоннырғы дұқашты. Жеті ұрдық мирнеге түмсі қайда құлелерін ехетті біт. Аны білген Алдантан дейм. Алдантан бігеға Гарина Петровна Соловьева кәлен олырыр. Жәрі, әйені туақ бұ түмсігі тағата сақа аймақ тенді. Бұ қағаңыттан туақ сылтан сұрықтан жетәрелі бі түмсі олары. Үтөке әнен күнді күрәтчілер. Оны бұ білген меген Алдан ұлғығығар. Мен сақаларым көрін көк экранттан сақан жонын барығытын, кілән әр саңа жылынан ағарделен тұрамын. Диағыттегер оғылар күтігер бары кәрені, бары түйені үліғатығар сетігіне бағарабын. Оны бұл әхе бапрос күтігер. Түнде 95 сыллақы бүт бастықы президент мұт сақалары тағары кәмігер. Оны туғалан денді, меға өдебілді кейді. Оны меғар бол батақ өстен келгені Ушницкий Геннадий Николаевичтен, оны тұқ ұшутал Шашигина Татьяна Николаевна. Бұл бігі түрдіу боламыд, сақаймағы сақа мұқтен өтчуана, тәліктені тәрі яққайын. Оны боланы, оны кенден мүйгін бұд жән нұтшылы аңырар кейі председатель болын ден көрістілер. Председатель боламын өттемін қайықпыны күйді. Бір күн егер ұстап ұрыян барамын, ұстапын тұттымды, мана Якутске көрі қатылетен келдім. Жолдағы Якутске көрі бір келдім барамын. Өтшен ұстаптен ол білемі аға құғақ. Оның қатыт еші бай юрист нұтшы кейті ғоты көмілі өн
ustapın könlerin bereneginden doğ yuridiki общественный организация болан калдыт. Антан ол тоон бис лахтын бу 16 лакы 2016 лакы сүйбөлбөт Диволахпут на отчану бублин разогрева синючевати капсиате диме мирный дарим я промышленный корот тогда. Бигна бона мия промышленный корот, барта нутча хиле. Нутча хахал хангараллар, биге бябитта нутча ли хангаранна ха, одихин хахалар отчану асимага яхтар. Антрам билин бона алдан лухугар болана сахалар элбэтлер. Бу Роза Василина петин курдук биге бона билин бе Атаны мұқтарға бәйбіт күлтура бұтын көрдіру бұтын нәді болады. Чөнді бәйбіт историямен чөді білекті әқпет, традиция бұтын білекті әқпет. Антон бұл аны ол білемеға білі сақай мақтар бар бұл бұттарын кәнді бұны деп, президент бұтын көрсір бұттарын тойықтур кейін нәді, алғышыт кейін нәді. Онда бұны қайық бұны үшін мен бәйім соғы бүтче, әмескетчі бай бәйім тәгіттен керім бардым. Алғыстыр болан қалдым. Кеге бардығыр өренері біттен, құтталттан деп үйкілді. Онтан той үктубын, президентмен көрсөбін, алу өппін оттобын. Онтан келім болан, аны тұрам бұны бір наға күрғай байым әсіне, ұрғыт байы, күгіс оғынары көрсен ұлдым. Усалдантан хилдер, Ушницкая Надежда Семеновна дед. Кюрегей бит, келин ола сен, бекен бүнгі далылды хилдер. Наға шүй коласыда, аны тұран білен кені болы аны. Бұ бияға алдан ұлы ғығар бұны олон қоқыттар егенден хоқтары. Білен бұ аны тұран бия олон қоқытта ақпыт ұжы. Надежда Семеновна Ушницкая білен олон қоны тәр. Олон қоны кәпсір. Аны тұран білен әдәрі чаттыр әлбәқтар. Оны бұны білен сақалар бұны өксін, бияға сақалар. Нұтшы әрігер бәйлерін күрдірі ұқтайықтар өйдірінен, бәйлерін тұттығылдар сейдерін туымларын барытын тұтығы ұқтайықтар. Олығын бұланы бұл үлелі кәлбіт әдір ұғылыр, әдір ғыл сақаларым ұғылыры бары үші бәйлер күрдік. Адыған қамыр әлілер. Оны бұланы. Отты бігі білеген ұжы кенлері білі біленері болақ бітті. Темір поез келді әді, темір сол. Оның намал әдәрі жаттырмыз елдер. Жәнәшуге, жәті құрдық мирнай алдан түмшілерін білісті бет, аны жән Нұрбаға яндыққа. Нұрбаған Александрен әбәйлер түмшілергер. Жақас әбәй бары бастатан тұран оны етіпін. Беге түмшілергер, өті беге Аллах сұқытында ген атылымы бұт, түй серер олар бұт бұтынан. Бұ түмсөбетігер 17-ті әбәйлігдер, олынны бейін састырыттан ағуан састырғырды әбәйлер балдар. Оты бұ әбәй дейін бұ сақылы тұқойдадыққа, бұ әбәй сенге ұғығы аттығырды жүрғығы, мандық бәйтін туағынан қолы бұрынан әлбәғі әппәкеді өретір дейіні бұн. Ол күрдік бейге ғамай Мұнда күшебілен жарықтанар жарық бұд ұхияны ғылырғар. Ұхияны ғылырғар барамыд, мұнда бір чағыламыд, моторикалар хайдаргар, күрі оңыларға, осторияға ғылжыттағынғайын, күрі мұнда частары ұғыта бұд, үшін бұ бұ ғылыр бұд сразу қырақтары қылып әші өтігер, оны күн айы кендерге керер бұ итәтшілерін құрдық бол батақ ба. Ары атын маңық тәрәхін ұпсановқа болар балаға дей. Олығын кендер олық атын қарақты, жоғылыс бұ қарақтар олық олақ атын болар. Оны күтті бейгеме самай сүрін өлебет ұсколаға, ұсколаны күтті үксөл өләхін болар. Ол құрдық бұ бейі әбәйлер, сендер бітті ұсқылау өрінәлілер, сұрға бәйлер ұғылар бұтты өрінәлілер. Үнегінің бұд бейге бұ ағы сұрақтарға, класс жастарға, класс тасөттіне ағы өлелерге, оны күтті бұ нәхілекке болар арас тәрәхінлерге, бейге үші бай музей дақпыт бар-бар Андреевна. Атынан музей дақпыт, клуб бұтығар, жағалтап тәрәхінігер бұ ұрыйонынан, республиканынан, бұ регионал нәйді болын арас болар тәрәхінлерге барларығар. Беге әбәйлер олық қарсы хоқ бардығар күттің ұлан ебіт. Олығында беге бәйбіт іскіп бұт өрер, оның беге жоңғы туалығы жер бұтыттанымен өребіт, оның күттің бұт кәнеттен беге
астамыппыт өсө бебитерим астына бутонда жоммут мактылын эттектерине кабыра. Аха кынаттана бутонда өсө түгөн битүлелебек ки өсө мит түгөн мит гымбы кейден ки манык өрөкө тоолло көтөгөлле барар. Ол инти мен онда бу мана тоханан эти мактылдын этекмин багарбын. Жөгәләр бер, Аллаһ хатынга хәҗер жөгәләр бер. Бары арас таланнах, ырыһаттар да балдар, үңкүттәр, хеленен, тоһынан истәнгәнләр дә балдар. Оны мәкенләргә серүтәр бар, бар икәнне багырым иде. Җен хаҗы яҗим. Тере күндә кирәчләрбез билеген кылгас рекламный тохта бул. Ул кенне каяндагыны кәпсәт як бит, бигеннин бергә булын. Бияка сакасырын арас мондуктарыттан төм сөйләр салаячлар әкелен алырлар. Бигеннин бергә булын. Кәрчәк бит. Күндүк рәчләр бит бихиякан алдан мирней нюрбан онна бүлү бу кораттарыттан улустарыттан бияка төмсү халыячылары келен олороллары салгын Александраны гытта кафсет якан эене нюрба улуга каңаласны хилегеди аха каңалас оттон бихибилер битнен чөл олокту хугар үлелер хилектенде ати чөл олок нелеге болбута бу катнаратта аха отолонна биги Амбастакында нәбәләр мә турымып бут. Ите нәһәчәй программа диһаныбын. Ите нәттән беге Амбастакыннан дуробай булуны өрү тотабыт. Ул күрдек беге Скандинавская хамына мә сагалабып бут. Оны белгендә аны туана җабыт. Бәйбет хама бут, сеннәр бетен кытта җаҗабыт, рас поготтарга җаҗабыт. Оны кытта ти оһыяңга, осколага, оглар бутын кытта весёлый старт күрәк тәбит. Оны ти кустаннан Қолыбыра орүйен ер қасты қоста бар, ол қостаннан көріқті елерге ең бар дегер. Дәбістен ұқытта мұд бұ әбәйлер түмсүйлері қасын әлек айы бар, оны ол түмсүйлер күтті көрсемет көріқті әбет тағаны, оны оқпыпытын да тастабыт, оны жөл олықты ғығар ұттан кейі үлелері ханы-ханы тұққыды-тұққыдыры үлелері әлбақ болаға дей. Ол ең кем тұғы ханабытын, кем тұғы бағарбытын бартын елі қабаныламыт, бары оны үліға тағары қатыбыт. Олық күн үлінің оға бекеп батты. Олық емені бұл түмсі болыңдағаны, бұл аңывайды күл өлі әтаққына үлі әтақсыр. Бұл аңына матыңдағын ұжы бартын ұсымар көп. О, бачақ үлі әлі әтімден бол батақ болыға дей. Олығын балығына бартын бұл аңына, тоқтан ұрдықына. Нәчәй, үлән төмәк тәхте булыр нукка. Дем, көрәчләр үдә түгәт тохты хорык нәһәлекләр багыра мәт төмчләр хорык нәһәлекләр мә баллары. Аны мәт биле бары бергә мостан җирктан маттар, тугыда гыммәттар, җанатан әһәге төмчләр куллак катына нәһәлек мә сайды топ сотыр та дип әйтте. Аха, чәрәсе билгән бия ка Ксения бар, Ксения Семенова бияга бу бүлүттән келен алырлар, җәдәгәтләр үле камнас тоннан кепсә. Здорово, Лорун. Республика вот Джона Утюкунинен. Он там бегает, он был бюлю сеньора Лора Джона, что мне бир бюлю вытолу он коротен. Самое там бегает Республика вот Киен тут тар Юраган Кагата Николай Горыш, Нашевская, там бюлю тяга педагогическая колледж коллектива была вот. Бігі бола ана түйетсіллағы та проект оңыр бұл бұддал, бар хотун ден клубы тәрие біттен, ол үнері мөлі лігі дебіті. Ол қанамар білкөнер апшестуенной активность көрдік мероприятиялырға ең кітірті, білейін бола ана бігі клубы бәді ұстапта, проектта, хонан бұл әйге апшестуенной объединение салайытынан республика үрдінен ұттан бігі тоқ бұтығар, далбар қотын бұтығар удостоверение тұттар бұттыра. Некінен хәттуын кейі, хәттуын далбар қотын ұлан білігенде әйгәп шестивінің объединені челендері болан үлі бүтін халқан. Тоқ бар әлбәқ направлениянан бігі үлі бүтті барар. Ол құрдық ұттын ес ден ұттан бияқа далбардарға бір бастықынан тұрар. Оны Мария Федотовна Максимова ден ветеран үлі бүт халайын жағайынытыр. Үлді әчейдігі істенәлілер, барыны бары ұйыққа ғаланлар, ұйыққа білімнәнлер, оңыраллар тегелілер. Оннаттан бұламы дене витереме әлбәқ, ол көрдік оттан бесеріктен бен направлене лақпы күружок, ол бесерік направленені Зоя Васильевна Егорова дене мекі жаз ветеран преподаватель халайыр. Енекінен
тох потугар бу студентнар бытыгар о тох пар выставканы бартын агалаян выставканы бартын терген оңорон көрдүрөбүт инде кана оголор бут сүлдян тренер студентнар бут оно там билен турар бедерем е тохты хатырлар кыттан оңорон ин хатырлар оголор тиндикке сыстага сыйын оголор бар болалар эбит оны кытта бияха коллекционердер кружоктары бар бу коллекционерде кружоктарын Марфа Егоровна ден халайга дебита билеген здоровьетнан оттон олорор иннеканан Ирина Егоровна Петрова денеме бир ветеран преподаватель бит салайга дер билеген уже кини корот коллекционерди түмсүтүн халайар анан алога дене кеңейге барды оны кытта оттон биги бебит боллагана мен бем проекттах буну болана тыннах кинегеде бу колледж бетигер именно аны эгил колон тутарыга юбилейдех тахпыт то он бес аспын толох тахпыт энекенен бу проект эмети тох бар биле биге ветераннар бетен үлехиттер бетен учталлар бетен бараларын алох бидди кигеннен маннык кинеге курдук оңорон диска хурыен жол юбилейге тахсах тах диалог фишта болгондо туран оны барытын оттон бияка илян сагалаян салаян күрдәгән поддержкалан дигән учылы тәкъа биге халаячы бит директор бит педагогиканы кандидата Семен Викторович Иванов күрдәгән кемле һәр оннан поддержка лыш инде кенән бу далбар клуб туга үләтә киен далаһыннак колор булырын бияка олоңко хыга булбыта онны меттан бихи бары да касты күннәк күнү репетиция бегота барытыгар да таңас тиктерен таңас кеттен барытыгар кыттан ити болун тымны болун аны кыттан билеген Маркника Жирков юбилей гермечисылла хастагы юбилей гермекыттыс бүппе дөсе дә кыттыгыктак бит ол тагына бу Геннадий Семендонской денме бир учтал бы деме чуса гареме улахан мероприятиялар кете барытыгар улахан кыттыны лабыт дебет наа чуге онтон алонкы хага дебек кедери алданга китенче онага сылга болар да алонкы хага аха алданга болар аха же мына тон түмсүйлер тугу беле менен эхет жагат ту уу долгуйлах байкем тренер би я адамдарга онны кыга каганда болалык би я хат тим боле алехим боны билимти культура бут оны республика өйөбүлүнөн оттон оңорор булак бит тех бутын онун биякалдын улуур элбек омуктар баалар арас омуктар олин бу ассамблея анын ассамблея туу Федора Эвелина Ивановна деген культура лехете бетине түмен үлетер олин буну тү бихи билимнен жагы буз билимнен нес олин келерин деттарын сапатан Александра мен көрдөк буну лох эн биле бу эбелер эре болбакка кадыр элбах сирге кирек таксых ки көрдөк көн деп атта аха деп онуттан өсө түмсү деп кедер өсө канны канны бу түмсүлөргө баргыны жаттым билген бу ситим устун арагынай группалар ба тарканылар WhatsApp-нан мен ондан така кохон группатыгар барбын. Кохон аягынды бен өчөңү? Оттан кыралаан аягына. Кохон группатыгар барбын, олонтан самый күчтө гонна реальный күчтө тек гонна сайдарга жөн өтөмөргө үлөлөр кохон группалары баалар. Кохон конуута аяр кут ден онда бир ансамбль кырса деген саңы группарылына олонну кохон агачылар онна ырга ол кохон агачылар эме ырылырга бар буламыт элбех олоннук темит наа күчтактык белимден эбит ол курдук бу сотурдагата кохон конуута группабыт олимпиада Спиридонова бастакы киретин сүрактын идер наа олок чөйдик муз каяга музтанбыт барабилистиг бары маник эле көрсөм билсеммит наа чөйүк бары эле көрүштүэле саңа көрсөм маник ээрех баай көрсүү болунан насбытыттын кынаттанамын өсүми манна келбипитин осо өссө наа үйөрдүм олох кии маник бирде маник арылан бирде табылан ырттаган барды керчик керчик барды баран эребит олин офсена маник түмчүлөр кияка наа тухалаактар деген этебин онна бу тәкәләрнән ки әлбәк кине арас үрттәк җонык манлык билсәгән арас кайсыга хыҗан хочонан тибәйдин кота сайдыр ол эн кутун сайын ана оголорга сендерге беререң алып бир ден хаҗы гәҗим дәттан бу аһа әйтәне ти аһа бу булганда бу
это барек петерин куду бияхам ютимши ахарел бахтиевдим бар. Ага. Он навулана бихиги бу арчилар ол хоқ тоқту бэвитер хэджи бахпыт. Ютимшвилер бит ахарел бахтерин бухитнан өстемін диз литературнай алмаста бөрюеден туағу тимшуіне халаябын. Ман навулана бихиги сылбы торып бүттен. Бо хақатыл бут шутарыгынна. Эге тиен бияхол миннайга хақалы ханала. Онна тоха аяр кутунан маннык авла пуджаннар агаяктар диханамыт ото уруттун сүйлер ким белликтерин баалар болгунан маран ол кинилер иштерегер он халгирем янада он бихи буйыл ото 5 жыл бит бола онан ол хакалы ханыла жоннору тимэммин осколого туттан эдер ичаттары бүтүннүүтүн даши республика арас районнарыттан жоннорун тамыт Тоқтыпт. Жетімсіңіз. Хаттаңа деген хақалды тіншілері мия бар. Кенелер бар бейтіне қалай. Мен неге бар қатты қалады тіншілері көрсе. Іштерінен Жатам бу эге бу түмсүйлер салаячылар тогу бары бир кемиңе манна жолло жукускай коракка бар болан каллыгы тыйк сене кисиңде. Жато тинне бие манмек тине тех бутин багарабыт бары бир ханалахбыт. Анан бола бу эге республиканское общественное объединение именно кинехалаячыта Валентина Васильевна Васильева барыбытын илян сагалан жагаян үрәттән такаян тохпарынан барытынан көмөлөһен бу биһиге түмсән хиҗабыт оннан бу хассын майя хеленетигәр традиционнай үс сылын бал общественных активистов тем болаш мөхәддә учуга инан биһисылай хиҗабыт ой мандыктенәттә кысы бастыкы хылыгар оны ике сылыгар биһиге билүтә педагогическая колледж кыян торабыт. Она король, королева ген талалар. Она болу именно бейджам бұтал үті үрдігі атынул бұттары. Сүрбе бес лұстан кәлелер деп бітірі, да? Сүрбе ақта. Сүрбе ақта да сүрбе. Сүрбе ақта лұстан кәлелер. Оны делегациялар. Оны делегациялар бағалар. Онан жа бейге Валентина Васильевна бұттығар олақ үті тұқты бір. Жегінен бұл общественниктер бір де қамнаға хуақ қатшеті ғо бор бас көлелен. Ол он тұқтыры ханаларын түрбәкі өссе, ол ханалатын тирағырен өсер чимирден жәлелер анан бу Валентина Васильевна мие кейбитем мен онду курдук анан кин яка бие мактал бу тулахан улахан де чана хасын бу субота ки хаджи маяга олог элбах терилте бу түмсү көрсөр жаллар жотан кырдык тана хасын бу болары турар тере хенолог тын үрдүк тахым нактык астын онотан индикетин дагына бу ме эге салаячылар болар гып бытынан дойдугут тугар жоңут тугар олог учугайдык күскөтүн окутун баратын берер кидигер Әпті онна, отан керен ерсі сарғылақ саңа жылынан иттетігі сенің ағарды дейбін, онна тұсолық құтығар, жек әрген әтігер жолы ғырғыны бағары бұн. Күнді күрі әлчер біт, етік ұрдық бігі түмсі үйхалай әтшілерін ғытта бел істі бетім, бігіні білге бұл құтығар әйеқамен мақтана бұн, онна жолы ғырғыны бағары бұн. Анығыз кі береге, көрсі ұққа дерім, жолы ғ